Абон райдыдта телевизион проект «Кафты» фыццаг этап. Хореографтӕ хъуамӕ равзарой, дарддӕр сӕ тыхтӕ чи взардзӕн, уыдоны. Уый тыххӕй дыууӕ боны уагъд цӕудзысты ӕвзарӕн дуртӕ. Уый фӕстӕ жюрийы уӕнгтӕ зӕгъдзысты, проектмӕ чи бахаудта, уыдоны нӕмттӕ. Проект «Кафты» хайад райсыны тыххӕй сӕ куырдиӕттӕ бадӕттой сӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр нӕ республикӕйы алы рӕттӕй. Проекты хайадисджытӕн сӕ фылдӕр сты фӕлтӕрд кафджытӕ, фӕлӕ нын сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй уӕддӕр тыхсынц. Кафджытӕ ӕмӕ дӕ цӕмӕн сфӕндыд ацы телепроекты хайад райсын? Домстам сӕры ӕхсӕз азы мӕ ацы телепроектмӕ хайад райстон, уый тыххӕй мӕ куы фехъуыстон, нӕхъӕн горӕты иу хатт ис ахӕм телепроект, уӕд мӕ тынг ӕрфӕндыди. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн мӕ мӕнӕ лаван шавио кафын. Концерты куыдтам, ӕмӕ тыхстӕн, фӕлӕ ам гыццылтӕ можно тыхсын. Базыдтон ӕз концерты тыххӕй, мӕ тынг бафӕндыди. Шайджы хайад райсын. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй дзы ромбулӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы кофе. Финалмӕ хизӕм. Тынгдӕр нӕ фӕтыхсӕм, иуӕйтӕ нӕ фӕтыхсын, чи не та спокойно, фӕлӕ пытаемся, цӕмӕй мачи ма тыхса. Тынг мӕ бафӕндыди хайад райсын. Загътон, цӕмӕй мӕ ныффыссын кӕной. Хайадтӕ мӕ фӕнды райсын, уый цӕмӕй дарддӕр хуыздӕр базонон кафын, цӕмӕй кафын дзӕбӕх уый тыххӕн фыццаг шаг сарӕзтон ацы проектмӕ. Ӕвзарӕн этапы чи ахиза, уыдон дыууӕ мӕй дӕргъы архайдзысты ӕмӕ сӕ курдиат ӕвдисдзысты, цӕмӕй рамбулой конкурсы сӕйраг приз 100 000 сомы. Нӕ проектмӕ бирӕ адӕм ӕрбастис, бирӕты фӕнды тӕрнынч, цӕмӕй сӕйраг приз рамбулой 100 000 сомы. Ӕмӕ мӕнӕ взарӕм, уынӕм, замманай сывӕллӕттӕ сты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн тынг хорз адӕм айсыстӕм, хорз сывӕллӕттӕ айсыстӕм нӕ проектмӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы директор Чилӕхсаты Георгий банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмвӕзадыл проект арӕзт цӕуы фыццаг хатт. Йӕ сӕйраг мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ ахӕм алӕвӕрдты руаджы пропагандӕ кӕй цӕуы ирон культурӕ, ирон националон кафт, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕй бирӕтӕ равзардзысты кафӕджы дӕсныйад. Проекты хайадисджытимӕ кусдзысты профессионалон хореографтӕ ӕмӕ алы этап дӕр уыдзӕн цымыдисон, уымӕн ӕмӕ кафджытӕн лӕвӕрд цӕудзӕн сӕрмагонд темӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ хореографтимӕ хъуамӕ афтӕ бацӕттӕ кӕной сӕхи ӕмӕ дисы ныппарой жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ телекӕсджыты дӕр. Финалмӕ та бахаудзӕн ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хайадисӕджы. Уыдоны хсӕн уӕлахиздзауы СМС-хъӕлӕсыппӕрстӕй равзардзысты телемӕкӕсджытӕ. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ис, сирдӕгырдӕг дӕр сын нӕм уынаффӕ Ирынтӕккӕ хъӕутӕй чи тынг бирӕ сывӕллӕттӕ стурад уыд, хорз кафынч, самый главный сӕ фӕнды тынг. Взыгъджинад сӕм уынӕм, ма дарддӕр та бакӕсӕм куыд чи. Проекты организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма ратдзысты иу сӕрмагонд приз конкурс иуыл ирддӕр фӕд чи ныууагъта, уыцы кафӕгӕн. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.